teman-teman, hari ini kita lagi lihat alat berat. Yang satu ini namanya bulldozer. Ini tipe DAC LGP. Nah, hari ini Dede Patil lagi naik nih mobilnya. Di sini banyak alat-alat besar, ada bulldozer. Ini apa namanya sih? Lupa. Kalau adik-adik tahu bisa komen di kolom komen ya. Nih ada Kobelco juga, ada Beko tipe SK200. Ini lumayan besar dan kuat juga loh. Kita lihat lagi ya. Pati lagi naik apa? Bulldozer. Coba jalanin.